Bonjour, vous vous apprêtez à entendre la lecture du chant 6 de l'Iliade, les adieux d'Hector à Andromaque. Ils vont être récités par 26 élèves latinistes et hellénistes du collège Féminin. Nous sommes au parc de la Tête d'Or et il va y avoir deux lectures. La première lecture française à plusieurs voix et la deuxième en grec ancien, en italien, en espagnol et en anglais alterné. Voici la première lecture française à plusieurs voix. Hector, au casque ondoyant, arriva dans sa demeure bien habitée, mais il ne trouva point Andromaque au bras blanc dans les appartements. Sortie avec son fils et une suivante richement vêtue, elle était debout sur la tour, gémissante, éplorée. Hector, ne trouvant point son excellente épouse dans la maison, s'arrêta sur le seuil en partant et dit aux esclaves. Allons, esclaves, dites-moi la vérité. Où est allé Andromaque, au bras blanc en sortant du palais? L'active intendante lui dit alors. Hector, puisque tu m'ordonnes de dire la vérité, Andromaque s'est rendu à la haute tour d'Ilion, à la nouvelle que les Troyens étaient serrés de près, et que grande était l'impétuosité des Grecs. Elle court en toute hâte au rempart comme une femme en délire, et la nourrice avec elle porte l'enfant. Ainsi parla l'intendante. Hector s'élança hors du palais et reprit le même chemin par les rues bien bâties. Lorsqu'il fut arrivé à la porte C, Andromaque vint vers lui. Une femme l'accompagnait, tenant sur son sein la rejeton, tendre enfant qui ne parlait pas encore, le fils chéri d'Hector, semblable à un bel astre. À la vue de son fils, il sourit en silence. Andromaque s'approcha tout en larmes, lui pressa la main, prit la parole et dit. Malheureux, ton courage te perdra. Tu n'as pitié ni de ton fils en bas âge, ni de moi, infortuné, qui serai bientôt veuve. Car bientôt les Grecs te tueront en s'élançant tous ensemble sur toi. Il vaudrait mieux pour moi, si je te perds, que je descendisse sous la terre, car je n'aurai plus d'autre consolation si tu trouves la mort. Il ne me restera que de la douleur. Je n'ai ni mon père ni ma mère vénérable. Hector, tu es donc pour moi un père, une mère vénérable, un frère. Tu es mon époux florissant de jeunesse. Eh bien, aie pitié de moi en ce moment et demeure ici sur la tour, de peur que tu ne rendes ton fils orphelin et ta femme veuve. Arrête l'armée près du figuier sauvage, là où la ville est surtout accessible et où la muraille se prête à l'escalade. Le grand Hector, au casque ondoyant, lui répondit. Et moi aussi, femme, toutes ces pensées m'occupent. Mais je rougirais étrangement devant les Troyens et les Troyennes au voile traînant, si, comme un lâche, je restais à l'écart et évitais le combat. Ce n'est pas là que mon cœur me conseille, car j'ai appris à être brave toujours et à combattre au premier rang des Troyens, pour soutenir la grande gloire de mon père et la mienne propre. Car j'en ai le pressentiment, et mon cœur ne m'abuse point. Un jour viendra où périront la Centurion, et Priam, et le peuple de Priam, habile à manier la lance. Mais ce qui m'inquiète pour l'avenir, ce n'est pas la douleur des Troyens, ni des Cubes elles-mêmes, ni du roi Priam, ni de mes frères qui, nombreux et braves, seront tués sous les coups des guerriers ennemis. C'est ta douleur à toi, qu'un grec, à la cuirasse des reins, emmènera toute en larmes, après t'avoir ravi le jour de la liberté. Un jour on dira en voyant couler tes larmes, voilà l'épouse d'Hector, qui excellait en bravoure parmi les Troyens, dompteur de coursiers, lorsque l'on combattait autour du lion. Ainsi dira-t-on, et ta douleur se ravivera, faute d'un homme capable de refuser loin de toi le jour de ta servitude, mais que la terrasse amassée recouvre mon cadavre avant que je t'entende tes cris et que je te vois t'enlever. À ces mots, le glorieux Hector tendit les bras à son fils, mais l'enfant se renversa en criant sur le sein de sa nourrice, à la belle Centurion. Il était saisi d'effroi à l'aspect de son père et tremblait devant l'airain et devant la aigrette, faite de crins de cheval, qui voyait se balancer d'une façon terrible au sommet du casque. Son père sourit, ainsi que son auguste mère. Aussitôt, le glorieux Hector ôta le casque de dessus sa tête et le déposa tout étincelant sur la terre. Puis, quand il eut embrasé son fils chéri, il lui berçait dans ses bras. Il adressa une prière à Zeus et les autres dieux. Zeus et vous tous, dieux, faites que mon fils devienne, comme je le suis, illustre parmi les Troyens. Qu'il soit, ainsi que moi, distingué par sa force et qu'il règne puissamment sur lui. On dit un jour, à son retour du combat, il est beaucoup plus vaillant que son père, qu'il rapporte les dépouilles sanglantes de l'ennemi tué par ses bras et que sa mère se réjouisse dans son cœur. Il dit et remit l'enfant aux mains de son épouse chérie. Elle le prit sur son sein embaumé et sourit dans ses larmes. À cette vue, Hector fut ému de pitié. Il la caressa de la main, prit la parole et dit. Chère épouse, ne te livre pas pour moi à cet excès de douleur, car pas un guerrier ne me précipitera aux enfers contre l'ordre du destin. Il n'est point d'homme qui puisse échapper à sa destinée, ni le lâche, ni le brave, du moment qu'il est venu au monde.
Après avoir ainsi parlé, le glorieux Hector prit son casque garni de crins de cheval et son épouse chérie regagna sa demeure en retournant souvent la tête et en versant des larmes abondantes. Arrivée bientôt après au palais, bien bâti, de l'homicide d'Hector, elle y trouva les servantes assemblées et les remplit toutes de douleur. Elle pleura Hector dans sa maison tout vivant qu'il était, car elle n'espérait plus qu'il revint du combat après avoir échappé à la force aux mains des Grecs. Nous allons maintenant passer au texte multilingue. Os ara phonesas abebe, corutaiolos Hector. Epsa de peit ekane domus, naetanutas, ud andromaken, le colénon, en megarosin, al, xun paidi, kai, amphipolos, peplo, purgo, efestekei, gooza, te normenete. Hector dos ou endon animona etmen acoltin este ep udon ion. Meta de moisin eiven. Polgette il vero eidisse, andromaca dove? Ton dot otrere tanie pros muton eiven. Héctor, ya que nos mandas decir la verdad, no fue a visitar a tus hermanas ni a tus cuñadas de hermanos pecos, ni al templo de Atenea, donde las troyanas de lindas cenzas aplacan a la terrible diosa, sino que subió la gran torre de ellos, porque supo que los teucros llevaban la peor parte y era grande el imperio de los aqueos. Pasó hacia la muralla, ansiosa como loca, y con ella se fue la noticia que lleva el niño. Era guinet amie, odape suto domatos, Hector ten oten, odo notis ectimenas, Cataguyas, ete pulas, icane dier comenos, mega astus caias. Eoi epei tentes amadam pipolos quien otepaid epicolpo ecus et alafrona nepion autos ectoriden agapeton alincion astericalo ton rector calesque scamanarion autar oi aloi astuanact oios gar eroeto ilion Hector. Etoi omen meidesen idon es paidas iopo. Andromache de oi enki paristato da proceusa. Estara oi fu keiri e post fat ectonomadi. Husband, this courage of you joins you. You show no pity for your little son or your wretched wife, whom I so make a widow. The Achaeans must join arms against you and destroy you. If I lose you, I were better dead, for should meet your fate, there will be no more joy for me, only sorrow. I have no royal father or mother. Hector, you are my parent, brother, husband to me. Take pity on me now, and stay here on the battlement. Don't make your son an orphan and your wife a widow. Station your men above the fig tree, where the walls most easily scaled, and the city lies then wide open. Ten dute proseipe megas corutaiolos Hector. Dolce consorte, c'ho tutto che dicesti a me, pur anche il pensiero. Ma dei troiani io temo fortemente lo spregio, e dell'alte le troiane donne, se guerrier codardo mi tenessi in disparte, e della pugna evitassi i cimenti. Ah, non consente, no questo cor. Da lungo tempo appresi ad essere forte, e da volar tra primi negli acerbi conflitti alla tutela della paterna gloria della mia. Giorno verrà, presaldo il cor nel dice, verrà giorno che il sacro Iliaco muro, e Priamo e tutta la sua gente cada. Ma né de Teucri il rio dolor, né quello de Cuba stessa, né del padre antico, né dei fratei, che molti e valorosi sotto il ferro nemico nella polvere cadran distese. Non mi accoro, donna, sì di questo dolor, quanto il crudele tuo destino, se fia che qualche acheo dal sangue ancor dei tuoi lord l'usbergo, lagrimosa ti tragga in servitudi. Misera, in algo all'insolente cenno, tu una straniera tesserai le tele. Dal fonte di Messido o di Perea, ben repugnante ma dal fato stretta, alla superba recherai le linfe, e vedendo tal un piova il pianto dal tuo ciglio, dirà: Esta fue la esposa de Héctor, el guerrero que más se señalaba entre los teucros, domadores de caballos, cuando en torno de Ilión peleaban. Así dirán, y sentirás un nuevo pesar al verte, sin el hombre que pudiera librarte de la esclavitud.
pero que un montón de tierra cubra mi cadáver antes que oiga tus clamores o presencia tu... Oseipon, Upaidos, Orixato, Paidimos, Hector. Aps, Do, Pais, Pros, Colpon, Obzonoio, Titenes, Eclunte, Iacon, Patros, Philou, Obsine, Atucteis. Tarbesas, Calcon, Te, Ide, Lophon, Ipiocaeten, Deion, Apracatoutes, Corutos, Leonta, Noesas. Ec, Degalacé, Pater, Tephilos, Caipot, Neameter. Antique Apocratos, Horus, Eleto, Paedimos. Hector, Caeten, Me, Catleken, Epi, Stomi, Pamponusa, Otar, Ogon, Philon, Union, Epeace, Pelete, Cercin, Epe de Epocamos. Dios y demás dioses, condeceme que este heroes mío sea como yo, ilustre entre los tocros y muy esforzados, que rene pedosamente en Ion, que digan del puendo vulva de la batalla, es mucho más valiente que su padre, y que, cargado de cuentos, despojos del enemigo, a quien haya muerto, recocije de su madre en alma. Oseipon, Alogoyo, Philesen Kersin et Teke. Pedeon ne Deara Minkildei, Dexato Colpo, Dacruoen, Gelasasa Cosis délaissé. Noesas Keiripemin, Caterexen et Postefat, Ectonomatie. Andromache, dear wife, don't grieve me for too deeply yet. None will send me to Hades before my time. South no man, nimble and humble, unsworn born, can escape his fate. Wars is the man concerned, the business are every man in Ilion, and men above all. Os ara phonesas, Coruts, Eileto, Phaidimos, Hector, Hippoin. Alokos, Défilé, Oikon, De Bebekei, Anthropalizomene, Taléron, Kata, Darkou, Seusas. Aipsa, De Epei, Icane, Domus, Naetantas. Hectoros, Androphonoe, Kikesatos, Kikesato, De Entoti. Poulas, Amphilos, Tessin, De Boule, Assassin, Hermosin. Aimen, Eti, Zoon, Goon, Hectora, O Evi, Oiko, U Garmin, et Ephanto, Upotropon, et Polemoio, Ixestai, Profugonta, Menus, Kai, Keiras, Akayon. Merci à tous d'avoir regardé cette lecture du chant 6 de l'Iliade. Nous avons travaillé avec ferveur et nous espérons que notre participation aide à ce festival latin-grec 2019. Merci à tous.